So ka in ka ka lok ma dok i kom leaders jo ma pwony cung i wiye ka itye ki cwiny ada me ada me loko cak ki gang cak ki te dero angeyo baro tiba latongo ajala tedi kwene ladere wan weng watye ki lutela ma tye ka konyo dano but pe ngo wun tye ka konyo jo ma kene ki kun iye pe dong ka la ka wun tye tye ka yubo yo pa jo Kampala keken ento wan pud watye i daba naka mac amaca line me mac opeke ci itye ka tic anga itye ka tic ki jo okene ki bene me aryo twero en wa itela ni ngat acel keken myero obed in charge nyo jo aryo adek pi dano apar weng tye because jo apar ni weng ngo wa myero an bene acula pi gin ma abedo timo just because they are That is, that, that is like uh, in, in, in economics, eh. there's what is called law of diminishing return, uh, where the kado at a certain point of saturation, the more you increase the input uh, or the, the, the raw materials, it, there will be no any other product, you know, output ma tye amede. So when you it is wasting chilling for la- on labors who are not producing the expected no. That's why private companies do better than government, and sometimes they do even better organization because, again, priorities either straight. They have straight priorities. Ciao kene kiryemo lutic bene down jo adek keken. We just need people with brain. Jo ma Wamito gin ni gutimme, wel dano ni ni gutimme iye. Staying on schedule. Eh? Ka iwaco ni obitimme cabit-ti, myero otimme cabit-ti. Eh? Ka delaying to next cabit, there should be a clear report. Why is this thing delayed? Ngo mutimme? Accountability. Now we don't have accountability among our leaders because they all they all think gin weng tamo ni gin jo madongo ngat mo ma romo cito ka bwura i office ma ka mega pe kono ka cente mo obino ngati myero kono dong otongo ngati gutongo en aye cente o bot dano ni nongo gin mo pe dong mine ci otela ngat acel ka nongo men ka nongo Nelson Mandela waci ni enywak tam ki jo ma tye kono en pe ocito naka obedo president ki inge buc kono pe otimo kumeno now Latela myero ocung matek. Latela myero obed should have a strong conviction to the will of the people. In line of tela, during those days, uh, the members of parliament, member of parliament me kare your member of parliament uh, was uh, Maurice Latigo. But uh, in the film, we saw you guys sleeping on mats. Mattress no pe. Me, me, how, how can it not happen, really? How, uh, what reason, really? Kero hiring Kampala no, I, companies ma miyo hiring pe. Brian, uh, let me answer that shortly. At that time, i caa eno ni, an abedo latin mo matidi, pe aniang politics. Pe angeyo bene ni MPs eh, responsibilities gitye kuman, kono members of parliament eh, gin myero gu, no. An pe aniang eno ni weng kit ma lute dero kany-ni bene pe tye angiang kit ma lutela tiyo kwede. So wan pe waromo lweny niya watye ka buto i kolo kun nongo jo mukene tye ka buto i mattress. Pe wangeyo. Lutela aye ongeyo. Ci dong lutela ka in dong ingeyo tye ki ngec ci itye ka camo cana i kom dano at least you should uh, you should have some you should have some shame. When me timedde icito ibedo i odi ki itam kong lutini ma aunogi-ni Lubanga kono anga kono Lubanga melle i ineno nini now an abuto i kolo wan ki lutini weng gin mo mutimowa pe eh ayela mo pe to this day lutini gin tye abuto i kolo ki ngo gini kwogi mo ma kiloko mapol pe but ngec me i wiya ki cwiny ma atye kwede me konyo dano ki bene dong lweny ma tye i cwinya kany me loko kwona ki kwo pa jo me i ngeta En oweko kombeddi tin ot ocung ma watye ka buto mot security tye jami weng tye pe ayelo ladit ladit ladit. Well uh, ladit Dominic uh, ka ineno as a part of the reward from revenue generated by AMREF kikelo project me fencing pa Tongo Primary School but gin ogiko i yo ni cakalak what could be the possible reason as to why gin ogiko? Brian, the same question ma in penya kwede ni pingo wun wubuto i kolo? No mattress pe. Again, wan obedo lutino kare-ni wa cawa-ni. Gin mo otimme, what happened behind closed door, ma ma leb munu waco ni gin mo otimme i ot ma dong curtain dong egoyo wiyeo ma nongo pud tye ki ngec. But an macalo dano adana ma wanga neno piny, yita winyo, aneno ni program eni ma ocakke pa Tom Primary nongo myero pud otim. Dong ni jo madongo, jo ma ngeyo piny, Kombeddi dong like tye. Eh? Fence eni ma kicako cweyo ne ci ogiko ni cwang kumeno ni. Kono program ango ma tye kumano ni ojiko ni cwang kumeno ni? Eno dong like tye. Now an dong pe aromo cito kwedo kwede ni anga otiyo ki cene pingo pe otiyo. Now if there was a problem which is clearly there is a problem eh, peko tye. Omore. Clearly there is a peko tye. Latela mo no oa Ka nongo gin weng dong pe tye iye, latela mo ocito, ah, aja, ominiwa cene manok. Gini pe romo tyeko gin-ni. Ngato mo ma romo planning, ma romo ngwete ni aka acel cukul weng ci cako ci giko yo. Mm-mm. Ma nyuto ciling nongo kicamo. Abika abika ni Gin somebody, kimwonyo. somebody cen orwenyo ka ka mo i dyere mo kenyo. So wan macalo te dero ni, gin ma kikelle akela, twere gire pe. Me cito penyo ni, ah, jal iketo cene wukwene kono ngo. No, those are the problem. Eh? Wan macalo community mudong kany, tutwalle community parent ma tye ka cwalo lutinogi gudi pa tong primary, pe par. Ka dong guweko kumeno, you continue with your life. Meno gin ma nongo ingeyo ni me pe tye ka bino, guweki me iyo ni cwang kumeno. Ceng mo ka Lubanga okonyo wan opic ci wayubo. Ci wayubo. En ni nudo. An loko mo mapol pe, kwedo kor lok mapol. Wan dong ngeyo ngo ma otimme because project pe otum. Now project mukene ma kicako naka ki iyo nge jo ma tye ka timo jami private ngo gini weng tyeko gedo iyo kono those are kor tic ma nen. Pe dong kor tic pe tye ka nen. Jo ma myero gukwed kore nongo bene tye. Wan nongo wan obedo lutino kwan aye, wabedo private citizen. Eh, ci an pe aromo wene cene ki ben mite ka awaco cene kicamo myero ango I should have You evidence should have evidence. ni ngat mo ocamo cene. An atye ki evidence acel keken ni ngo project eni pe otum. Ma nyuto ni lok arac tye no. Eh. Nongo kwai So, ki kwed kore. uh, an apwoyo matek jalo cawani. We have like almost hit one hour and your precious time imiyo and apwoyo matek and dwon ma imiyo rii yamo forever konyo dano for generations ka ci mo dok bingole pud dok pud wabilok wan wajolo amone with ten fingers wajoli bene with ten fingers mar matek. An apwoyo tutwal Apwoyo bene. Acholi ITV Ber matek. Wabirwatte doki. Enenu. Apwoyo.